all the in。 それ以上聞かないでくれ。こっちは予選の段階でもう落ちてるんだ。お前は？私だってティミー君っていう子に負けてしまった。普段はハトに餌やりばかりしてるみたいだけど、カードゲームがあそこまで強いとは。そろそろ大会が始まるんじゃないか。見に行ってみようぜ。誰が優勝賞金を手にするのか気になるし。今の聞いたか？賞金だって。それにカードゲームとか大会ってきっと七星召喚のことだよな。A genie's invocation tournament, huh? Oh, Diona, に聞いてみようぜ。 And so it begins the first round of Duel the Summoner's Summit. Okay, let's start things off by looking for Diona.Who do we have here? 見間違いじゃないよね。お姉ちゃん、尻尾が二つ生えてない。Well, Kirara has two tails after all. 見間違いではありません。二つ生えていますよ。触ってみますか？ Hello there, Kirara. How are you doing? じゃあ、分かれ目のところって痛む？どっちが先に生えてきたの？寝てるとき、意志に反して暴れ出したらどうするの？それはあれ、答えにくいことだった。私、尻尾が2つ生えてる人って見たことないにゃ。リオナ、誰と話してるんだろう。あの子の服装からすると稲妻から来てるっぽいけど。そう慌てないでください。あなたもすぐ尻尾が2つ生えてくると思いますよ。私も尻尾が2つ生えてくるの？はい。あなたも妖怪でしょ？もう人間の姿に化けられるなんて、きっと妖力が強いのでしょうね。私も木登りをしている時にいつの間にか尻尾がもう一本生えていました。私みたいなのを人々は猫股と呼ぶとか。妖怪？猫股？違う、勘違い。They're different. They're different. Kirara is a Kirara is a yokai while Mondo の妖怪じゃなかったのですか？ Mondo にはそんなのいないよ。お姉ちゃん、初めてこっちに来たの？ She has been. はい。会社の業務拡大のおかげで、こうして違う都市に行けるようになったのです。おしゃべりに夢中になっていて、次の配達時間に遅れてしまいそうです。カッツェレイン一族のディオナさん、お荷物は確かに受け取りました。コマニアをご利用いただき誠にありがとうございます。うん、時間があったら遊びに来てね、お姉ちゃん。That reminds me, I haven't tried out Kirara, have I? Even though I do have her as C4. And yes, she does have cat legs. Your eyes are not deceiving you. I. What? 旅人にパイも？あなたたちもモンドに来てたの？オイラたちしばらくキャッツテールに来てなかっただろ？あ、そうだ、さっきのやつは？ああ、彼女は稲妻の国際的な物流会社コマニアの配達員だよ。 Whenever you see a Japanese word in a game in Genshin, right? That literally leads to 稲妻。 うん、あるお客さんが Because every nation is a reference to a country。I forgot what monster is a reference to, but Yue is a reference to China, Inazuma Japan, Sumeru is a reference to, I believe, a combination of India and the Middle East. Oh, but the tail is two.
オイラも旅人も初めて見たよな。機会があったら見に行ってみたいにゃ。そういえばここには何か文字があってきたの。The law of Genshin. If you want more Genshin law, go look for Murder. Nani? AKA Murder of Hearts. He is like the king or the master of Genshin law, from what I know. あれのこと？確かに規模は大きいね。ポスターも稲妻から輸送されてきたものらしいし。でも私はお店があるから申し込んでないの。だから詳細はわからないにゃ。マガレットさんに聞いてみて。そっか、わかった。もし賞金を手に入れたらディオナに美味しいもんをおごってやるからな。ふん、当然でしょ。あの時カードゲームを教えてあげたのはこの私なんだから。ふん、見送りはしないからね。この時間帯ならマーガレットさんは恒星台近くの噴水を散歩してるはずだよ。よし、早速行ってみようぜ。Alright, let's look for Margaret in the meantime. What? Okay, there she is. マーガレット、やっぱりここにいた。あら、旅人にパイモン。久しぶりね。モンドに戻ったのはカードゲームをするためかしら。別に毎回カードゲームをするためにモンドに戻ってるわけじゃ。あれ、違うの？てっきりあの召喚王グランプリに参加するのかと思ったわ。召喚王グランプリ？ディオナから King of Invocations Grand Prix。 So that's the name of the Genius Invocation TCG Tournament。 そうよ、ここ最近七星召喚をやる人も増えてきてね。It's one way of saying, 年ごとに会場を設けて召喚をGenshin's version of case Yu-Gi-Oh Dueling's KC Cup。 モンドエリアはもう決勝戦まで進んでる頃かしら。 In a way。For those of you who plays Yu-Gi-Oh Duelings, you get what I'm talking about. ディオナにごちそうするって言っちゃったのに。まあまあ、今回逃してもまた次があるわ。カードゲームがこんなにも人気になるなんて最初は誰だって思わなかったでしょ。七星召喚を考案した人は今頃きっとお喜びしてると思うわ。なんせ自分が作ったゲームがこんなにも人気になってるんだもの。おお、ゲームってのは遊ぶ人が多ければ多いほど楽しくなるもんな。正式な大会には参加できないけど、プレイヤーたちが自主的に開催してる民間の大会には興味あるでしょ。 Oh, we missed the registration timing for the... ええ、正式な大会がワクワクするものなのは確かね。でもプレイヤー魂に一度火がついたらもう止まらないわ。だからみんなより多くの人向けに民間の大会を開催してるの。いつでも申し込みできるし、何度だって挑戦できる。デッキも最初から組んであるわ。それに商品もなかなかいいらしいわよ。I believe those are the events that we'll be doing later on。 どういたしまして。会場には屋台や他のレクリエーションも並んでるから、ぜひ行ってみてちょうだい。昔の友達にも会えるかもしれないわよ。それじゃあ私はこのまま散歩に戻るから失礼させてもらうわ。お前の実力ならチャンピオンなんて楽勝だと思ってたのに。The girl from Fontaine。 What was the name again? チャンピオンに悪くないだろ。私の聞き間違いじゃないよね。お二人は何かとんでもない特ダネを画策してるのかな。うわ、お前誰だ。何盗み聞きなんかしてるんだよ。
eavesdropping is bad, by the way. 職業病でね、つい聞き耳を立てちゃってた。自己紹介させてもらうね。私は今回のチームシャルロット。今回召喚王グランプリに関する記事を書くためにここに派遣されたの。A reporter from Fontaine. Yeah. 新聞社。Never heard of it. チームバード新聞社はフォンテーヌに本社を置く。さまざまな地域でかなり高い影響力を持つ新聞社よ。モンドにも専属ライターがいるの。ほら。そうなの。I noticed she has a vision on the right, on the right side of her leg, but I can't have a good view of what is her vision. If she has a vision, then it's very likely that she will be a playable character sometime in the future. But I have to show. 今回の召喚王グランプリにはすごいスクープが潜んでると記者としての勘が教えてくれてるの。スクープ？その勘って信じられるのか？もちろん。なぜならさっき会場にカード怪盗が出没したのを目撃したんだから。The car snatcher? そ、彼は What is it? Some sort of Kaito key nonsense? ただ私が追おうとした時には怪盗はもう姿を消してたけど。でもなんでカードなんか狙うんだ？Maybe to gain an edge of his opinion. 我々新聞記者がその不可解な部分をどんどん掘り下げていって自分だけの独占記事にするのよ。どうかしら。この私と一緒に大会の裏に隠された真実を暴いてみる気はない？気にはなるけど。でもどうして他のやつじゃなくてオイラたちに。The lip sync is not as good as the one in Honkai Star Rail to be fair. そんなの言うまでもないでしょ。Yeah. 君たちはモンドを救った英雄騎士、リーウェの仙人と肩を並べて戦った大英雄、稲妻の鎖国令を解除した功労者、スメール教伝員を救った。Oh, you know your stuff. わかったわかった。いつの間にかオイラたちの肩書きってこんなに長くなってたんだな。She really did her homework. 恐ろしいぜ。これがプロの新聞記者の腕なのか。安心してちょうだい。私と協力するメリットだってもちろんあるんだから。I mean, she does give a report of a journalist slash reporter vibe after all. それに私の新聞社での人脈を利用すれば、君たちのフォンテーヌでの旅もより便利になるわ。新聞に広告を載せることだって簡単にできちゃうんだから。悪くなさそうだけど。お前はどう思う？Why not? Considering the fact that we got some time on our hands. それじゃあ決まりね。百聞は一見にしかずってこのことよね。噂の旅人ってやっぱり優しいわ。ただ、I need to have a good view on of a vision on the right leg。スチームバード新聞社に寄稿してるモンドのライターさんがいるってさっき言ったでしょ。その人って結構読者に人気でね。新聞社がボーナスを出すことになったから、私はついでにそれを届けることになってるの。じゃあこれからそのライターのところに行くのか。うん、先生の住所は分かってるから安心して。ちょっと歩いてボーナスを届けるだけで終わりよ。でも君たちなら私の言ってる人が誰だか分かると思ったけど、その先生は君たちの知り合いのはずだから。知り合い？モンドには知り合いがたくさんいるからな。まあいいや、とりあえず案内してくれ。Follow Charlotte to the columnist's address。モンド城にマイホームを持ってるから相当裕福なお友達でしょうね。It better not be Mona。 金持ちの友達って結構いるし、誰のことかいまいちピンとこないな。カヤ？ほうほう、それも大英雄。It can't be Mona, can it? ここよ。先生にボーナスを届けてくるからちょっと待っててね。
It can't be Mona, can it? Are? ここって。It is Mona after all. What the heck? 何のご用でしょう。あれ、旅人にパイモン。どうしたんですか。それにこちらは。あなたがアストロギストモナメギスト先生ですね。お噂は金がね伺っております。私はスチームバード新聞社の記者シャルロット。今回お伺いしたのは気候コラムが長きにわたり好評なため。先生にボーナスを届けるようにと新聞社に言われたんです。Oh. モナの名前を一発で正しく言えるなんて。シャルロットさんですね。She is a journalist. 歓迎します。それとモナで大丈夫ですよ。フォンテーヌから遠路はるばる、お疲れ様です。とんでもありません。I'm just curious where フォンテーヌ will be located though. モナが書いてるコラムって外国でそんなに人気なんだな。あれ、言っていませんでしたか？ずっとスチームバード新聞社の星座占い相談コラムに寄稿しているんです。ボーナスのことは編集長の手紙で伺っています。いつ届くのかと思っていたところです。シャルロットさんのおかげで助かりました。Okay, I had a good view of Charlotte's vision. It's a cryo. お金に困っていらっしゃるのですか？そんなことはありません。 In other words, Charlotte will be a playable character sometime in the future. 100%. モナらしいな。ふむふむ。有名な占星術師が What is the effect though? 果たして占星術で将来は見えるのだろうか。この見出し、悪くないわ。Sounds like you're interesting. Mona って実は金持ちなんだよ。でも普段は占星術の研究で出費がかさんでるから。Yep. すごくお金を持っているというわけじゃありませんけど。それより旅人とパイモンがモンドに戻ってきたのは何か用事があったからですか？最初は昔の友達を見に来ただけだったんだけど、途中でいろいろあって。今はシャルロットと一緒にカード回答の件について調べてるんだ。そういえばモナ先生はあの召喚王グランプリに出なかったんですか？結構賞品が豪華らしいですよ。最近は研究ばかりしていますから大会に参加する暇がないんです。それに参加したからって必ず優勝できるとは限らないでしょ。 She does have a point。先生術で相手のカードを占えば必ず勝てると思ってましたけど。I don't think Mona will be abusing her. そんなことには使いません。それにそんなことをしたら他の選手にとっても不公平でしょう。モナ先生って学術的なレベルが高いだけじゃなく生き方もまっすぐでモラルのある方なんですね。Yeah, she won't be abusing her astrology stuff. それよりあなたたち、また変な事件に巻き込まれたんじゃないですよね。そのカード回答っていうのを私が占ってあげましょうか。いいえ、お気持ちは嬉しいですけど大丈夫です。モナ先生の占星術で謎を解いてしまったらこのシャルロットの独占記事とは言えなくなってしまいますからね。ご安心ください。記者には記者なりの解決方法があるんです。そうですか、わかりました。では調査がうまくいくよう祈っています。ボーナスを届けてくれてありがとうございました、シャルロットさん。編集長にもよろしくお伝えください。Take care of yourself。ええ、約束ですよ。それじゃあ、そろそろ会場へ行ってみましょうか。モンドエリアの決勝戦がもうすぐ始まるだろうからね。モンスターリジナルファイナル。決勝戦に参加するのって。どんな二人なんだろうな。 One of them is definitely Kaya. Based on the official art of version 3.7 that was shown in the special program. So who will be the other finalists? Anyhow, let's just keep moving for now.
Which means, right, it is safe to assume that the original finalist is very likely will be Kaya for Monster, Hu Tao for Li Yue, Kokomi for what the heck you call it, for Inazuma, and Saino for Sumeru. I might be wrong. I see Kaya already. Yep, there he is. Hmm? 旅人にパイモンじゃないか。久しぶりだな。俺とティミーの決勝戦をわざわざ見に来てくれたのか。おお、ガイアが決勝まで残ったんだな。騎士団の仕事は大丈夫なのかよ。なんだかいつもサボってるような。おっと、何を言うかと思えば、俺はちゃんと仕事を済ませてから大会に参加してるぞ。酒を飲んでカードゲームをやる。これこそ仕事外の時間を楽しむ際の最高の過ごし方じゃないか。おっと、今のはディオナに内緒にしといてくれよ。カードゲームといえば、ガイアは試合中に誰か怪しいやつを見なかったか？例えば、他の人のカードを盗むやつとか。他人のカードを盗む？いや、見てないな。少なくとも俺が試合していた時にはいなかった。どうしたんだ急に。それがな、さっきフォンテーヌから来た記者に会ったんだけど、あれ、シャルロットはいつの間にいなくなったんだ。くぅ、あいつ一人で美味しいもんを食べに行ったんだな。フォンテーヌから来た記者か。はあ、スチームバード新聞社のあの人のことか。騎士団の来訪者リストで見た記憶がある。そうそう、そいつだ。会場に出没したカード怪盗を見たって言うから、オイラたちそいつと一緒に調査してるんだ。カード怪盗、 you know something? ほう、面白そうだな。だがパイモン、その怪盗のターゲットはカードで間違いないのか。あ、え、どういう意味だ。皆さん、決勝戦が間もなく始まります。選手のお二方は準備をお願いいたします。あいにくこの話はお預けのようだな。Well, look. ああ、ありがとう。Knowing the fact that he is gonna win this one.この決勝戦、どっちが勝つと思う？ああ、ガイアって悪知恵が働くから何か策を用意してるだろうし、今回の大会の優勝者って多分新聞に載るよな。あ、新聞といえば大会の報道ってシャルロットの仕事だぞ。あいつ、まさかモンドの屋台に気を取られてるんじゃないよな。And all Paimon thinks about are snacks. While Charlotte is very likely was eavesdropping the two guys that were chatting earlier on. Charlotte, ここで何してるんだよ。何も言わずに消えるなんて。だってお二人は知り合いに会ってたんでしょ。積もる話もあるだろうし、邪魔をしたら悪いかなって。ガイアは今回の決勝戦に出る選手の一人なんだぞ。てっきりあいつを取材するもんかと思ったけど、お前大会を報道する記者なんじゃなかったのか。まあまあ、大会の記事なんて目をつむってても書けちゃうから。それよりあそこの二人を見て。さっきから気になってたんだけど、あの二人の行動ってすごく不自然なの。ずっと人の視線を避けてるし、何か知られちゃいけないことをしようとしてるみたい。ブレイマッケディリン、まさか本当にカード怪盗がいるのか。静かに、悟られちゃダメよ。決定的な証拠を出したら私の写真機で。
人しかいないの？もう行っちゃったぞ。追いかけましょう。 Alright, let's do this. シャルロットってなんか手慣れてるよな。こういうこと今までもたくさんしてきたんだろ。 Let's read the dialogue first. 褒めすぎよ。フォンテーヌの有名人はみんな姿を隠すのが上手だからこれぐらい大したことないよ。 Celebrities in Fontaine? いやいや、別に褒めてないぞ。あの人はモンド城の側門へ向かったわ。気づかれないようにこっそりついていきましょう。Whoa, out of the blue? Ah, there he is. 城門から外に出たぞ。どこまでついていけばいいんだ？このままじゃガイアとティミーの試合に間に合わないぞ。Let's keep chasing him. And we're right outside of the place. And I'm out of stamina, but it's completely fine. Tomatta みたい。ここで様子を見ましょう。はい。なんでこんな遠くまで来たんだろう。まさか何かを隠そうとしてるとか。あいつうずくまって頭を抱え始めた。って違う、報道団だ。あいつ報道団に狙われてるぞ。 Oh boy, he's being ambushed.大丈夫か？Whoops. ああ、助かった。もうおしまいかと思ったよ。さっきの報道団の人とは知り合いだったの？なんだか君を狙ってた気がしたけど。知り合いなわけないだろう。私はただ散歩を、ここを散歩してたらなぜかあいつらに囲まれたんだ。He's definitely hiding something. I'm sure of it. へえ。つまり。あの人たちが君を狙ったのも君が会場で怪しい取引をしたからじゃないってことね。取引？何のことかよくわからないんだが。He's definitely hiding something. 私って新聞記者なの。さっき会場で取材してた時、君がこっそり誰かと取引してたところをちょうど写真機に収めてね。Charlotte's definitely bluffing. 取材しようと思ったけど。君がトラブルに巻き込まれた上にさっきの取引まで否定したとなると、 She's definitely bluffing、うん、この証拠は騎士団に渡した方がいいかしら。 やめてくれ言うから認めるから。 She's definitely so into this, this journalism thing. シャルロットのやつハッタリがうまいな。さっきは何も取れなかったのに。シュッシュ。会場にいたら私が使ってるカードの裏面を高値で買い取ると急に声をかけられたんだ。値段を聞いたらびっくりするような額でね。ほう、どんな裏面なの？雑貨店で適当に見つけた裏面のセットだ。宝箱の絵が描いてあってすごく安いやつなんだけど、あの人はなんと3倍の額を出して買ってくれた。それも現金で。あまりに信じられないことが起きたから、人が少ない場所で受け取った金を確かめようとして、そしたら報道団に。So that's how he got ambushed. 裏面のセットをどうして欲しがってたのか、相手には聞かなかったの？それは聞かなかったな。最近七星召喚が流行ってるだろ。みんな工夫して自分のカードをかっこよく見せようとしてるから、別におかしいとは思わなかったのさ。でも
それを渡したら彼はほっとしたようだった。モンドのはこれで全部集まったとか、次はリーユエに行くとか言ってたな。本当に？出任せじゃなくて？ああ、本当だ。確かにこの耳で聞いた。I know, because 私がその裏面を渡すと、彼は肩の荷が降りたかのような感じだった。とても真摯な感情が伝わってきたよ。Right、now. あの裏面ってそこまで金になるのか？お金になるかどうかはわからないけど、ご自身の安全のためにも、シナには報告した方がいいと思うわ。だって、知られちゃまずい取引じゃない。でしょ？そうだな、その通りだ。早速、騎士団に報告しに行くよ。あいつの話だと、相手はただレアなカードの裏面を集めてるやつみたいだけど、本当にシャルロットが探してる人なのかな。やっぱりちょっと引っかかるわ。さまざまな国を行き来して、ショップ店で売ってるような裏面のセットを高値で買うなんて、その人本当にいるのかしら。そのセットの背後にはきっと知られざる秘密が隠されてるに違いない。そう私の勘がささやいてるわ。これぞスクープの匂い。Do you think there's real treasure involved? お宝！宝の地図みたいな感じか？すべての裏面をつなげたら秘密の通路が現れるのか！とにかくこの手がかりを追い続ければ間違いないはずよ。相手の顔はよく見えなかったけど、体型や身のこなしが前に見たカード回答とそっくりだったの。多分同じ人物だと思うわ。今回直接手を出さなかったのはおそらく会場で人目が多かったからね。だから比較的穏便な方法を選んだんでしょう。となると次はリーユエに行くんだよな。やったな、また友達にたくさん会えるぞ。でもその前にまずはガイアに挨拶しとこうぜ。決勝戦の結果が気になるしな。うん、私も一緒に行くわ。Okay, before I proceed, right, I just want to let you guys know that yes, in real life, right, there are people who are willing to buy this. So this is how a TCG card somewhat looks like. This is how the front view is, and this is the back view.This is the back view of the card, so that because we and then the back and then this is the back view, right? This is this is something like a card protection or some sort. And you can see this card sleeve protector right over here. And normally a deck consists of like about 40 cards, so the thickness of the deck, right?If sleeved up together with the card sleeve, it will look something like this. Yeah, this is practically a deck of 40 plus cards. And just so you know, there are different designs of the the card sleeve.I forgot what's the price of the current card sleeves, because like I said, it's been ages since the it's been quite some time since the last time I played a TCG card game. Anyhow, right, let's just head back into the competition venue.I will be shocked that Kaya lost the tournament and Timmy wins. I'll be very, very shocked. But it is very high likely that Kaya won the regional tournament. And then the next location. Because, right.It doesn't make sense as to why they put those four characters at the official art. それでは、
What? Timmy won? Timmy won? I'm shocked. やれやれ、負けちまったな。相手が強すぎた。一時も気を抜けなかったぜ。Guess my speculation was wrong after all. 慰めはいいさ。それより、こちらがお前たちの言ってたフォンテーヌの記者、シャルロットさんだろ。ようこそ、歓迎するぜ。俺はセピオス騎士団騎兵隊長のガイアだ。モンドを楽しんでるか？Is that a... お気遣いありがとう。Is that a different language for hello? 昔から聞いてるし、ここの雰囲気も噂で。ほら、すげえ、I got a good idea. 気に入ってくれてよかった。そうだ。さっき急いで側門へ向かうのを見たんだが、何かあったのか？試合中ずっとそのことが気になっててな。なるほど。Okay. Enchanted means nice to meet you in French. Okay, got it. Hold on a second. Does that mean Fontaine is based on France? ああ、お前たちと一緒にリーユエに行ってやりたいところだが、俺にはまだ騎士団の仕事が残っていてな。それに。当面の急務はモンド周辺の警戒を強めることだ。最近砲塔団がますます活発になってきているからな。安心しろ。何か情報があったらお前にも教えてやる。シャルロットの勘が正しければスチームバード新聞でその独占記事を読めると思うぞ。あ？Okay, okay, yeah. So Fontaine is most likely based on 1910s France, with the name with its name meaning fountains in French. A reference to it being the nation of the hydro icon. Okay, got it. Ah, so いえばずっと聞きたかったんだけど、このポスターに書いてあるのって七星召喚の考案者の二人だよな。かなり若そうだけど、彼らに関する噂は少ないのよね。名誉を気にしないからか、あんまり外出しないからか。この人たちに会ったことある人ってほとんどいないの。ポスターはイメージで書いたものだろう。重要なのは大まかな特徴で細部じゃない。二人は控えめな学者ってことか。おいらだったら会場でサインしたりカードを売ったり。Look at Lumi's face. Look at Lumi's face. そいつは俺も同感だ。みんなで七星召喚でもやったらもっと楽しいだろうな。実はこっちに来る前に資料をたくさん読んだの。その二人を取材しようと思ってね。でもどの資料にも二人の住所は書いてなかった。七星召喚のイベントに出たっていう記載もなかったわ。まるでこのゲームを作った後一度も遊んだことがないってそう言ってるみたい。 What do you mean, mysterious couple of game designers? 遊びたくない、あるいは遊べない理由でもあるんだろうな。今回の召喚王グランプリには参加してくれるかしら。それはお前らの運次第だろうな。ただ俺の経験から言わせると旅人の運はそう悪くないはずだぜ。そうなの？なら安心したわ。Hearing that puts you at ease puts me at ease. とにかく今はあの怪盗を捕らえる方が重要よ。スネージナヤにはこういうことわざがあるらしいわ。二頭追うものは一頭も得ずってね。でもオイラと旅人なら手分けして探せるけどな。おい、いっぱい話したらお腹が減ってきたぞ。これからのことはまた後で考えよう。まずは食べ物を探しに行こうぜ。なかなかいい生き方だな。もしよかったら近くの屋台を見て回るといいだろう。最近は大会に引き寄せられて人が集まってるから、会場には楽しいもんがいっぱいあるぞ。いいな、ありがとな、ガイア。
So that's the end of round one. Okay. Alright, event time. Reveal the evento! Okay, let's start things off with a tour of wonders. Onya for Mondstadt. Frida for Mondstadt. Felix Yugi for Mondstadt. Yeah, all four for Mondstadt. Okay, got it. I'll come back to this later. So, okay. This is Charlotte right over here. And then, as you can see, she has a cryo vision at the on her right leg. So it is safe to assume that Charlotte will be a playable character, a cryo vision playable character, sometime in the future. Hopefully she will appear in 4.0. Only time will tell. Here we are at Liyue. Liyue って相変わらず賑やかだな。万の商人が訪れ、千の船が往来するっていうのはこの情景のことかな。うん、やっぱり百聞は一見にしかずね。皆さん、長旅お疲れ様です。Oh, why wouldn't? ここで待つよう、行幸様から申し付けられておりました。お前は行幸の秘書の百。It's by one, you 行幸様のために情報の収集や整理を担当しております。そうそう、百分。残りの二人は百式と百行だよな。オイラの記憶に間違いはなかったぜ。行幸？あのリーユエ七世の天中園、行幸さんのこと？ Yes! そうだぞ。でも、行幸がオイラたちに何の用なんだ？あ、いや、オイラたちが今日リーユエ校に来るって、なんで知ってるんだ？行幸様は、何でも存じています。何事もその情報網から逃れることはできません。今回はフォンテーヌからいらした記者のシャルロットさんに玉境内までお越しいただき、協力のことについてお話ししたいとのことです。あれ、私にリーユエ校に来たのは初めてだけど。スチームバード新聞にはやり手の敏腕記者がいると、行幸様は以前から耳にしていました。一見目を引くような報道ですが、事実を第一にしていることがうかがえる記事。行幸様は彼女を高く評価していらっしゃるんです。そしてあなたの独占記事により暴かれた真実が一部の利権集団と関わっていたこと。それにより遠い国に派遣されて七星召喚の大会報道を担当することになったのも行幸様は把握しています。なんだって？シャルロットってそんなひどい目に遭ってたのか？大丈夫よ、いつものことだから、もう慣れてるの。行幸さんがそこまでしてるなんて思わなかったわ。まさかうちの社長と知り合いなの？ひひ、行幸は何を知っててもおかしくないからな。お二人も興味がありましたらご同行いただいて構わないと行幸様はおっしゃっていました。あれ、君たち行幸さんとも親しくしてるの？まあちょっとだけな。 best buddies is majority of the key characters in UFO. Enough with the humble bragging, Paimon. でも仕事のことみたいだし、オイラたちは遠慮しとこうか。それよりも、yes. 城内でカード回答のことを聞き回ってシャルロットを待ってた方がいい気がするし。本当に任せていいの？ Absolutely. No trouble at all. それじゃあお願いするね。後でまた情報交換しましょう。実を言うと
私も行幸さんにとても興味があるの。今すぐ会いたいくらい。それではシャルロットさん、こちらへ。じゃあまた後でね。シャルロットってなかなかやるんだな。その独占記事っていうのがどんなもんかは知らないけど、今回の事件が報道されたらオイラたちも独占記事に出るってことだよな。Let's just focus on the task at hand. お前の言う通りだな。じゃあまずは埠頭から調べ始めようぜ。あそこは人の往来が多いから、カードの取引を見た人がいるかもしれないぞ。 And so round two begin.So let's start things off by heading to the wharf at Liyue Harbor and ask around for news. So we know we'll be meeting Hu Tao later this time. I'll be very surprised if we get to meet Zhongli later on. Hold on a second. What in the world am I doing?What am I doing? I'm supposed to do this. This is a much more shorter card. Sheesh. Ask people at the wharf for information. Got it. Konnichiwa. Chotto kiite ii ka? Dozo. Ore ga Action. Shitteru koto nara. Kono chikaku de Chichisei Shoukan no kaado no uramen wo atsumete iru to mita koto nai ka? Kaado no uramen? Action. Mita koto nai na.それより、稲妻の格好をした娘が俺の前を通ってかな。A girl in Inazuman attire. I believe that's Kirara. I believe that's Kirara. 俺は大丈夫、大丈夫だ。洗顔老子、ゆる、ゆるぎない。Moving on. Konnichiwa. Chotto kikitai koto ga aru nda kedo. Ah, ii yo. Douse fune mo dechatta shi, jikan wa tappuri aru kara ne. Saikin kono hen de. So, does that mean that Kirara is really on her way back to Inazuma? Hayatteru ano Shichisei Shoukan no kaado no uramen nan da kedo.カードの裏面を集める？この辺りでカードゲームをしてる人はたまに見かけるけど、ただ私は大体海のことしか考えてないから気に留めたことはあんまりないな。そっか、じゃあ他の人に聞いてみるぜ。はあ、次は寝坊しないようにしないと。NEXTOh, Uncle-san, how are you? Just want to ask. Welcome. Come on, ask anything. There is any fish here. No, we're looking for fish. そりゃ知りやせんな。ここに来るお客さんはみんな魚を買いに来やすが、カードの裏面なんて聞かれたこともありやせん。そっか、邪魔して悪かったな。他を当たってみるぜ。お客さん、魚を買っていきやせんか。
うちの魚は超新鮮ですぜ。Like I said, I'm not here for your fish, buddy. Thank you. 話を聞いてはみたけど、収穫はなかったな。場所を変えようぜ。二人とも、人を探しているのでござるか？あれ？カズハ？カズハ！久方ぶりでござる。旅人。Been a while, man. How you been? おかげさまで。悪くないでござるよ。最近、姉君は用事があってリーウェイに戻ってきたのでござる。そこで拙者も、この辺りを散策していたのでござるが、まさかお主らに会えるとは。何やら聞き込みをしているようでござるが。Was he doing the, Was it in 2.8? I can't remember. なるほど。港の風は相変わらず穏やかでござる。お主らが探しているカード回答はここを通っていないであろう。そっか。Which means it's a no go, I guess. よくに立つ情報かはわからぬが、最近この近くで大会が開催されているようで、拙者も少し目にしたでござる。その七星召喚は近頃大層流行っているようでござるな。And then, reminds me, there's no Kazuha character card yet. うむ。拙者はいつも対局に口を出さない。ね。傍観者でござる。Kazuha has never played the card game before. 姉君は絵柄の美麗な札がたくさん入った小さな箱を船に持ち込み、船員たちと何度か対局していた。Oh, we'll get a Kazuha character card eventually. 飲んでいたでござる。それは秘伝の箱だな。カードを入れたり、近くのプレイヤーを探したりするための小道具なんだ。だからも七星召喚を遊んでみないか。ルールは簡単だし、普段友達とも一緒に遊べるぞ。ふむ。札を持って友を得す。実に雅なことでござる。それでは指導を頼むでござるよ。オイラに任せとけ。いつもこいつがやってるとこを見てるから、オイラもマスタープレイヤーって言えるはずだぜ。ルールを教える以外にも、秘典の箱を手配してやらないとな。だが、目下最も急を要すのは、カード回答の問題でござろう。Well, it is not here. わひひ、昔の友達のことに気を取られて、新しくできた友達のことを忘れるとこだった。シャルロットと約束したもんな。次はどこへ行けば。あれ、あっちを見てみろ。あれってモンドでディオナと話してた稲妻の配達員じゃないか。ここでも会うなんて。彼女の腰にあるあの印、もしやコマニアでござるか。カズハはあの会社のことを知ってるのか。Well, Kazuha is from Inazuma after all. あそこは稲妻で、主に配達の業務を行っているところでござるよ。あいつ、何か困ったことでもあったのかな。挨拶しに行こうぜ。Well, let's have a nice chat with Kirara. どっちに行ったら。よっ、何か手伝えることないか。やあ、びっくりしたって、あれ、君たちこの前モンドのキャッツテールで会った人たちだよね。 Yes, there we are. カイモン、こっちは旅人と楓原和葉だ。また会うなんて奇遇だな。こんにちは、私はキララ、稲妻の配達会社コマニアの配達員なんだ。コマニアはかねてより時間通りと安全性で広く評価されているところ。まさか国をまたいで商売をしているとは思わなかったでござる。わー、外国で地元の人に会えるなんてめったにないことだよ。Just so you know, 国際業務は最近になって盛んになったばかりなの。国際配達ってまるで経費で旅行してるみたいだよね。でも他の都市には詳しくないから
いつも迷子になっちゃってて、急いでる時はたまにやむを得ず元の姿になることもあるんだ。壁を登りやすいようにね。リーユへの王城堂はどう行けばいいか知ってるかな？ホタオ、半日くらい歩き回ってるんだけど。 Do you have a hand in this? Whenever Wang Shen Funeral Parlor is mentioned, the first thing that comes into my mind is Hu Tao. And let's not forget the Geo Archon Zhong Li. But I doubt we'll be meeting Zhong Li, because early on at Monster we never met with Venti, so it is very unlikely that we'll be meeting Zhong Li. I'll be damned if he appears in this event though. I'll be damned. Yep, I can see Hu Tao from here already. Takaku nobotta o tento sama.手にあるサイコロジャラジャラ。 And all of a sudden it's bright. 語尾がいまいち合わないな。 All of a sudden it's mabushi. あれあれ、旅人にパイモン、どうしてここに、しかもこんなに大勢の友達を連れちゃって。お客さん、商売相手、それとも新しい協力者かな。オイラが紹介するぜ。こっちは楓原和葉。Alright, こっちは never met 和葉 before。お初にお目にかかる。お噂は金がね。うん、みんなこんにちは。本日王城堂にお越しいただいたのはどういったご用件で？は、まさか我々が最近開催してるキャンペーンを耳にして。No no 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 no使い走りの仕事も格好に頼まなくて済むんだから。キララちゃんは何でも配達してくれるの？生きた人間も？おおおおおお。Hu Tao's doing her thing again. Hu Tao's doing her thing again. 驚いて尻尾が立っているぞ。まあいっか。業務開拓の件はまた今度で。5つ星評価をしていただけますでしょうか。5つ星？5つじゃ足りないでしょう。これは少なくとも7つで、いや9つで。5つで大丈夫です。気持ちだけありがたくいただきます。それではお先に、2人とも案内してくれてありがとう。You're welcome。こんなの大したことないぜ。うん、みんなとまた会えるのを楽しみにしてるよ。迷子の時じゃなきゃいいけど。Hold on a second, I'll be right with this show. 先ほど、フードー氏は詩を読んでいたでござるが、なぜあのような詩を？おや、お兄さんも詩に興味があるの？時折、たしなむ程度でござる。もうそう謙遜することないって。同志である私は場数を踏んできて見識が広いんだよ。だからその袖が風になびく角度でお兄さんが雅な人だって分かってるから。私はね、間もなく開催される決勝戦のために準備してるの。そうだ、みんなも手伝ってくれない？決勝戦？七星召喚の決勝戦のことか？そうそう、それだよ。今回の相手は尊女そこらにいるようなやつじゃない。
普段は人混みに姿を隠してるけど、大会になるとトリックフラワーみたいに地面の中から一気に飛び出してくるの。私の予感がこう言ってるんだ。これは珍しく苦戦を強いられるって。だったら一緒に戦略を考えるべきだろ。血とどういう関係が。技があるだけじゃ足りない、型も添えないと。ん？パイモンにも分かるもので例えるなら、料理は美味しいだけじゃ足りない、盛り付けも美しくないと。これを花二つっていうの。勢いで負けちゃダメだよ。またそんな筋が通ってるようで中身のないことを。うむ、生死に関わる対決では試合前に互いに敬意を表す武士もいる。両者には共通している部分があるやもしれぬ。こっちの友達の理解力は大したものだね。過分なお言葉でござる。拙者の意見を申すのなら、大会に対する期待を込めるか、または相手を威圧するような文言を入れてみてはどうでござろうか。ほう、これはこれはなかなかのプロだね。早速対戦してみない？アイデア探しついでに肩慣らしも兼ねてさ。ふむ、拙者もぜひ手合わせを願いたいところではあるが、実戦をしたことがあれば自分のデッキを持ち合わせてもらうのだ。ちょうどいい機会だな。オイラもお前たちの対戦が見てみたいし、オイラがカズハにイロハを教えてやってもいいぞ。皆がそこまで申すのなら、拙者もお言葉に甘えるとしよう。 So let me guess, Kazuha is playing the TCG with Tao? Oh, he's playing the TCG. 感謝する、パイモン先生。LOL。そこまですごいわけでも。どう、カズハお兄さん、この路地裏に潜む詩人と対戦する自信はある？ Yes, most notorious backstreet for you。 フー同士、どうかご教授。じゃ、対戦の向上は？向上か。 Really, Kutao? できた。 Really, any last words? できるのかよ。よし、挑戦者よ、名乗るがよい。おお、一気にそれっぽくなってきたな。紙札を友と出会いて打ち合えば、宝寸の間に燃ゆる赤き葉。楓原和葉、ご教授願うでござる。好天に小鳥がさえずり、炎のサイコロ6あり。王城堂同士フードを受けて立つ。Bit of a jarring change of genre there。 私のターン、キー。 A few moments later。 はあ、やはり負けたでござるか、フー同士。さすがは決勝戦に出る御人でござるな。 Yep, like I said, Hu Tao is one of the finalists in the Relay Regional Tournament match for the Genius Invocation TCG。 初めてこのゲームに触れるものとは思えなかったね。パイモン先生が教え上手だったからでござる。そうか。Look, Paimon Sensei's ego is so inflated, she's floating. Oira wa motomoto uiteru kedo na. Kazuha wa dou datta? Shichisen shoukan wo suki ni natta ka? Umu. Fuda no waza mo ooku, senkyoku mo matatakuma ni henka suru. Naze Teiwatto o fuubi shiteiru ka, mizukara taiken shite mite wakatta de gozaru yo。どうやらこの世に、おはろうだ、カチン。北斎、
が対戦を始めてすぐよ。みんなが夢中になってたから邪魔しないようにしてたの。Okay. こちらが楓原和葉さんね。あなたの活躍は前々から聞いているわ。Alright, Christine and Kazuha never met each other before. とんでもない。拙者も姉君から幽変の国勢殿のことは伺っているでござる。Other than Rido, Kazuha has never met other Liyue characters before. Prior to 1.6. The only characters that Kazuha met that are not Inazuma, I believe, are Fisho, Mona,And oh wait, there's one, another new character, Jiang Li, what was the name of the guitarist again? She's from here as well, oh I forgot. The one with the rock and roll, the one with the rock and roll, I forgot. Ah, there's always this thing, that thing. 遠慮なんてしないでね。君は旅人の友人、つまりみんなの友人でもあるんだから。Thanks, Kushin. それでは頼んだでござる、国政殿。それとフータを、決勝戦がもうすぐ始まるわよ。私はそれを知らせに来たの。安心して。私は一見レンガを数えてるように見えるけど、ずっと聞いてたから。準備万端、必ず勝利するって。ここに宣言しよう。みんな、一緒に会場へ行かない？あ、そうだった。大事なことが。オイラたち、今カード回答に関する事件を調査してるんだ。最近、七星召喚のカードの裏面を集めてる人を見なかったか？カードの裏面？もしかして。宝箱の柄が書いてあるやつ？そう、それだ。その人、顔に怪盗って文字こそ書いてなかったけど、雰囲気は確かにうちのお世話になりそうなお客さんだったね。今朝彼が趙雲と札遊びをしてるのを見たの。負けた人がカードの裏面を渡すって言ってたよ。最後はその人が心象して額の汗を拭いながら裏面を持って行ってた。どうやら趙雲に話を聞いてみる必要があるみたいだな。なら無謀の丘に行ってみるといいよ。ワンキル、そこにいるはずだから。ちょっと聞きたいんだけど、そのカード回答っていうのに何か怪しい動きでもあるの？カードの裏面に、ああ、ジンエン。It was ジンエン。OK、got it, got it. It was ジンエン。でも、そいつは他の人のカードを盗んだらしいんだ。そう、わかったわ。戦艦軍に注意するよう言っておく。君たちも、くれぐれも気をつけて。拙者も、旅人と同行しよう。ええ、また後で。Good luck in the final, Wu Tao. 親友であるあなたの応援があれば、シュパパって片付けられるよ。Yeah, yeah, whatever. それじゃあ、オイラたちはチョーンを探しに行こう。Alright, let's do this. Hopefully, Wu Tao wins the, what the heck? Wait.Wu Wang Yu is 2000 meter. Whoa. I might as well use a teleport waypoint. Dang it. Didn't see that coming. Okay, I see him. I see Chong Yun. Oh!そう慌てるな、きっと見つかる。チョーン、ここにいたんだな。パイモン、旅人。それにこちらは、カズハ。お初にお目にかかる。拙者は楓原和葉と申す。はじめまして、僕はチョーン。
リーウェの奉仕だ。その今の状況を手短に話させてもらうが、この子の友達がかくれんぼをしていたら迷子になってしまったそうなんだ。僕イクちゃんにあまり遠くに隠れないよう注意したのに、この辺りを探してもイクちゃんが見つからなくて。こんな人里が離れた場所で迷子になったら大変なことになるぞ。おいらたちも手伝おう。その子がどっちに行ったか見なかったか。うん、数えてた時にこっそり覗いたんだけど、イクちゃんはあっちの方に行ってた。よし、じゃあ道に沿って探していこうぜ。折れた枝。おお、エンブーシみんな、これを見てくれ。Now what? これは、七星召喚のカード？あ、これ、イクちゃんのカードだよ。イクちゃん、このカードをお父さんからもらったんだ。すごく大切にしてて、どこに行ってもカードを持ち歩いてるんだ。 It seems to seem that the treasure holders have a hand in this. イクはここを通ったってことだよな。でも、この先は分かれ道だし、一体どっちを探せばいいんだ？カズハ、待たれよ、コウ殿。イク殿の父親はカードの他にもある小箱を渡してなかったであろうか。うん、秘典の箱だよね。僕も持ってるよ。あ、そうか。なんで思いつかなかったんだ。 Right, you can keep nearby for this。イク殿が箱を持ち歩いている限り、拙者たちはその箱で彼女の居場所を正確に把握することができるのでござる。よし、早くオイラたちの秘典の箱を見てみよう。 Wait, there are three? おー、周りにいるのはチョーンとホーだよな。 あった、あっちにもう一人プレイヤーがいるぞ。これがイクのはずだ。 OK。 OK, found her. イクちゃん、ホーク、こんな遠いところまで来ちゃってごめん。隠れようとしたら怖そうな大人をたくさん見かけたの。私、怖くなってここまで走ってきたんだ。安心してくれ、そのおっかない大人たちはもう追い払ったから。けど無謀の丘はとても不気味な場所だ。今後はここに遊びに来ない方がいい。うん、分かったよ。ありがとう、お兄さんとお姉さん。ありがとう。うん、勝手に走り回るなよ。後でうちまで送るから。ふう、何事もなくてよかったな。これもカズハさんのおかげだ。秘典の箱を使って人を探す方法を思いつくとは。これがいわゆる盲点ってやつだな。オイラたちずっとそれを使ってカードゲームをしてきたけど、こういった緊急時に人探しに使えるなんて気づかなかったぞ。考えてみれば、その機能を発明したスメールの学者ってすごいよな。あ、そうだ、ジョーン、お前に聞きたいことがあるんだけど。 Regarding the card snatcher。 どうりで彼はあんなにもカードの裏面に執着していたわけだ。なんてこった。つまり僕は回答を逃してしまったのか。落ち着け、落ち着くんだ。人の上辺を知るのはたやすいが、その心までをも知るのは難儀なことでござる。
何も趙雲殿のせいではない。拙者ももし相手に勝負を持ちかけられていたら、そこに問題があるかどうか気づけていたかはわからぬ。そうそう、相手はとてもずる賢いやつなんだ。隙を狙ってカードの裏面を盗んだり、盗めなかったら他の手を使ったりしてくるんだぞ。してその人物はカードを手に入れた後何か言っておったのか。彼は急いで物を片付けて港口の方に向かった。確か稲妻に行くのはとても遠いとか、長時間船に乗らなければならないとか、ブツブツ文句を言っていたな。そいつ本当に独り言が好きみたいだな。とりあえずはその手がかりを追うしかないみたいだ。でもその前にまずは会場に戻ろうぜ。それじゃ僕はホウとイクを家まで送るよ。まだ少し悔しくはあるけど。 Don't worry, leave the cast nation to us. ああ、頼んだ。Now then. ショーンがいなくなったら、ここが急に不気味になってきたぞ。オイラたちも早く戻ろう。Yeah, let's get the hell out of here. Back to the venue. I think the shortcut is here. Hi.Please tell me that Huta won this one. Like, please. I believe we're almost reaching the end of the second episode of I see Hu Tao and Ke Qing already. Superashii Taisen datta wa ne. Zutto me ga hanasenakatta wa. Mata maniawanakatta no ka yo. Sukoshi wa kansen dekiru to omotta no ni. Ara, kimi tachi modotte kita no ne.趙雲の方はどうだった？ちょっとしたトラブルはあったけど、結果的にはうまくいったぞ。フータは試合に勝ったのか？そりゃあもちろん。シュパパッとはいかなかったけど、ドカーンと勝利をゲットしたよ。相手はさすが札遊びの達人だね。お互いの主力をそれぞれ2枚落とし合った後に、私たちの勝負はやっと最終局面を迎えたの。このどうしたる私は目を閉じ、息をため、サイコロを手に握った。で、会場にいる目に見える友人たちと見えない友人たちからカゴをもらえるように祈ったんだ。それから、どうなったと思う？What happened? 私は、肩を技へと落とし込み、両手を振った。そして、あの口上は大声で叫んだの。炎のサイコロ6個あり。Did Hu Tao just pull a...Destiny draw or some sort. よく見ると、テーブルの上には炎のサイコロがちゃんと6個揃っててね。そして、両弦の蝶のごとく勢いで勝利を手にしたってわけ。あの工場って本当に効果があったのか？ Yep, Hu Tao pulled a Destiny draw or some sort. 軽やかで変化に富んでおる。その上幸運にも恵まれれば。まるで広げた両の羽で追い風に乗るようなものでござるよ。その運も往々にして実力の一部よ。旅人、あなたもそう思わない？京子、シャルロット、仕事の話はもう終わったのか？ええ、天柱園の行幸さんは頭脳明晰で見解も見事なものだったわ。百聞さんのことが羨ましくなってきたよ。こちらが噂の楓原和葉さんね。お目にかかれて光栄でござるよ、シャルロット殿。やっぱり大英雄の友達も大英雄なのね。和葉さんはスチームバード新聞の一面を飾ったことがあるのよ。若き武士、無双の人たちを受け止める。
フォンテーヌでしばらく話題になってたんだから。うーん、まさか私が札遊びで勝った人がそんなにすごい人だったなんて。それはかつての蛮友でもう過ぎたことでござる。今はこうして新たな友が数多くできたことの方が拙者の胸を躍らせているでござるよ。今日ここでみんなが知り合えたのも何かの縁だと思うわ。私がご馳走するから、これからみんなで食事をするのはどうかしら。いや、this is the kind of event that I enjoy when we get to encounter like almost all of the characters in one event。先にゆっくりおしゃべりでもしていて。私は会場の後片付けをしてから合流するわ。Compared to the one in 3.6 where we only meet up with the Sumeru characters only.This one, on the other hand, like, we will be visiting like almost all of the characters. Monstat, Liyue, Inazuma, and Sumeru. Sumeru, but the session is Liyue, and there is a little urgency, so we can't go to Inazuma. It's alright.カードゲームの練習を忘れるなよ。オイラが抜き打ちでテストしに来るかもしれないからな。You really care for your students, Paimon 先生。あなたたちが探しているその回答のことなら、私も近頃小耳に挟んだわ。Okay。おお、教皇はそんなことまで知ってるのか。その新しいカードの裏面が市場に現れたのはここ最近のことらしいわ。数は非常に少なく、絵柄は宝箱の模様をしているとか。Okay。 原価継ぎのために高値でその裏面を買うプレイヤーもいたそうよ。だから私はそこに商業的な価値があるかどうか調べたことがあるの。そしたら突然、一夜にしてリーウェにある宝箱模様の裏面が全て回収されたという情報が入ってきた。どこぞの商人が買い占めて高値で転売する気なのかと思っていたけど、話を聞いてみると原因はあなたたちが探している怪盗みたいね。そのカードの裏面って数が少ない以外に何か変わったところは？残念ながら私はそれを手に入れていないの。だからあなたの質問には正確に答えられそうにないわね。ただそれは個人が制作した品で、作りが成功ではないということだけは知っているわ。私が手を出さなかったのもそれが原因なの。おお、怪盗にまつわる謎がどんどん奇妙なものになっていくわね。大丈夫だって。その怪盗は人のことが好きみたいだから、いずれ全部の秘密を喋っちゃうと思うぞ。未知なる旅はどれも一つの謎よ。答えを予測することができないからこそ、私たちはその過程にある楽しさをより味わえる。こうして異国の才能と出会う機会を得られたのは、私にとってまさにサプライズだったわ。 And that's the end of round 2.Cards of grievances be gone. Wait until the following day, 8 to 10. Okay, got it. Here we are at Inazuma. Oh, San Bas からもうこんなにポスターがある。ますます考案者2人の正体に興味が湧いてきたぞ。そうね。でも情報がとても少ないから、みんな彼たちに対する憶測がどんどん止まらなくなってるの。この二人は知恵の神に啓示を授かったという人もいれば、そもそも考案者なんて存在しないなんていう人もいる。そうだ、君たち召喚王っていう本は読んだことある？ I've heard of it。 そっか。ワニの王に憑依された不思議な少年が伝説のプレイヤーになる物語なんだけど、これがとても面白くて、ここに来る前に私も読んでみたの。召喚王の作者は物語に登場する少年プレイヤーで、七星召喚を考案したのは伝説のワニの王と時の王っていう考察まで飛び交っててね。
どんどんありえない方向に行ってないか。そうね。だから原作者もすぐにそれを否定したわ。でも人々の議論はより激しくなって、本の販売速度はさらに勢いを増していった。だから七星召喚がテイワットで大流行したのは、娯楽小説召喚王のおかげでもあるのは否定できないわ。見てこの景色、まるでお祭りみたいじゃない？これで本がまたたくさん売れるでしょうね。ああ、これはきっとあの狐女の仕業だろうな。狐女？八重巫女っていう八重堂の編集長のことだぞ。巫女ならきっと油揚げを食べながら手下に、この地に娯楽小説の売り上げを伸ばそうとか言ってると思うぜ。ああ、そういう場面なら私もよく知ってるよ。油揚げをコーヒーに、娯楽小説を新聞に置き換えたらだけど。どうやら、どこの上司も同じみたいだな。Why does this hit home so hard? Did I smash the keyboard so hard it's not working properly?地域によって景色もそれぞれ違うんだね。こうして外を回れて得した気分だわ。お前は前向きだな。不当な扱いを受けたってのに。あれ、あそこに立ってるのか。あ、エイだ。旅人さんにパイモン、またお会いしましたね。こちらのお姉さんは？おう、紹介するぜ。あれ、なんかおいらここ数日ずっと人を紹介する役をやってるな。こいつはシャルロット、フォンテーヌから来た記者だ。こっちはエイ、稲妻の神なんだ。御竹なる神主の御事大御所様ですか？お初にお目にかかります。先ほどは失礼いたしました。遠方よりいらしたお客様まで、そうかしこまる必要はありませんよ。かしこまりました。あ、いや、わかりました。ふう、君たちの知り合いってみんなとんでもない大物ばかりね。私はミコンに誘われ、市場や娯楽の雰囲気を感じに来たのです。皆さんと何ら変わりありませんよ。おお、その気持ちよくわかるぞ。会場は賑やかだし、美味しいもんもいっぱいあるからだろ。皆さん会話が盛り上がっているようですので、私はこの辺で失礼します。前みたいにまた後で合流しよう。そっか、じゃあまた後でな。もしかして私の身分があの子を怖がらせてしまったのでしょうか？そんなことないと思うぞ。オイラたち前も手分けして情報を集めてたからな。エイも七星召喚が好きなのか？選手たちの試合を見てるとハラハラドキドキするよな。実は私も参加者の一人なのです。エイが？どうしてそう驚いているのでしょうか？札を使って遊ぶことは昔からあるもの。今の札遊びがどのようになっているのか私も気になります。Excuse me while I have a moment. I'm sorry.I just did not expect to see A in this event. As if her appearing is already a shocking factor enough, until I went level 404, and now she's competing in this TCG event?No one. Well,
Wow! Just wow! Okay, let's just keep going. 準決勝まで進出しました。What the fuck? What the fuck? What the fuck? 残念ながら、私はそこで敗退してしまったのです。Oh, okay. その、こやつは準決勝でわらわに負けたからの。本当に惨めじゃった。ミコ。まさに乾杯と言えよう。You didn't see that coming.先ほどまでの話、わらわも全部聞かせてもらったぞ。ちょっとした小細工に翻弄されただけだし。小細工に何がいけないのじゃ。規則の範囲内での小細工は、その知恵の表れです。Well, it ain't Miko without her trickery. 誰かさんがいつも天使閣に引きこもっておるから、それを身につける機会がないのではないか。おお。本当に仲がいいかな。Indeed. あなたの言う通りです。もっと外に出るべきですね。今の稲妻は治世されており、昔とは随分変わりました。しかし、一部の人の天候に対する恐怖心は今も変わっていません。いくつかの試合で相手が突然手を震わせ始め、カードを出すのをためらっていました。今思えば、彼らは勝負を決める一手を打つのが怖かったのかもしれませんね。You can't blame them. おい。まったく、他の者は試合に負けて、悔しさからうつむいたり、地団駄を踏んだりしておるのに、勝ちを手にした何時がここでしょぼくれておるとはね。Lord. 何時を城の外に呼び出したのは、札遊びを純粋に楽しんでもらうためじゃ。まあよい。何時のその癖はわらわも知っておる。わらわがどうやって小細工を通して、あの渡津見島の荒人神の巫女に気つか、ここみ素直に見習った方がよいぞ。Okay. 決勝戦の相手ってここみなのか片方はかつて共に戦った渡津見島の指導者、もう片方は英知と美貌を兼ね備えた八重美様。わっぱよ、どっちを応援する？ I think I'd just go with the third option just to be safe. ミコ、旅人さんを困らせないでください。もちろん分かっておるぞ。わっぱの反応を見てみたかっただけじゃ。会場はすぐそこじゃ。先に見に行ってくるとよい。決勝戦の相手によろしく伝えておいてくれ。Okay, yes, it's I kind of expected to see Miko over here because she did appear in the trailer after all. But I did not expectto see A in this event at all. This is unexpected. Okay, let's just move on to the story quest. Let's just move on to the story quest. Okay, did I just saw Ito?Ah, it's Ito and Shinobu. Oi, let's go. Shibisuke. Compadre. And flying lavender melon. It's been too long. Did you two compete in the tournament? Kono Arataki Tenka Fudasobi Daiichi Ito ga.七星召喚の大会に参加しないわけにはいかねえだろ。俺ら荒竹派は大会の賞金を全て手に入れるために全員で参加してんだ。でも予選で落ちてしまったのは親分だけだ。そんなことはどうだっていいんだよ。俺様は
たまたまついてなくて一回戦で強い相手と当たっちまっただけだ。それにその相手とは一進一退の攻防を繰り広げたんだぜ。たった3ラウンドで相手に倒されたの一進一退の攻防とは言えない。 Losing in 3 rounds? ダチコの前なんだ。もう少し俺様のメンツってもう考えろよ。お前だってあのなんとかの宮とか CCD なんとかに負けちゃったんだろ。 What the hell? What the? It's Kokomi you jabroni. It's Kokomi. 実は俺様前々からセンディママミヤ、What kind of a nickname is that? バイ。強くなるにはカードの裏面が綺麗でなくちゃならねえってな。俺様が負けちまったってのだってカードの裏面が平凡すぎたせいだ。カードの裏面の模様とプレイヤーの腕前に関係なんてないと思うぞ。Exactly. いやいやいや、ちびすけ、お前は分かってねえな。I second that.Because I myself, let's just consider myself a former TCG player. I'm a little bit stronger. Oh, yeah, boom. Fuda Asobi is a Mushizumo to a Chima. Katsu is a Honin no Udeva Hitsioda. Exactly. I'm going to say that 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 I'm going to say that.Why don't we play a match and see? Oh, それだ。いい考えだな。こうしよう。しのぶ、お前のカードを貸してくれ。お前のカードの裏面は色が鮮やかだからな。いや、でも旅人のカードの裏面もきっと普通じゃねえ。綺麗さで劣る可能性だってある。そうだ。お前は俺様のカードを使ってくれ。I'll use my own deck, thank you very much. 親分が組んだあのデッキじゃ誰が使っても勝てないと思うけど。詰め込め言うなっての。どしこ、今時間あるか。Well, why not, right? I accept your challenge. さすがダチコ、ギリがたいやつだぜ。ああ、分かった。なら私が審判をやろう。二人とも気を楽にしてくれ。大した対戦じゃないから勝ち負けはどうだっていい。お前ら、It's a friendly match after all, so。俺様のカードが風の中で雄たけびを上げてやがる。それは私のカードだ。So long story short is Wait, special rule. Use Arataki's Ito's deck to engage in the duel. Wait. I was expecting to use my own deck. Very well. Let's see. Ah, he. Kole, Kokomi, and Nico.Oh boy, it's a Hyperbloom deck. This should be interesting. Nope, I'm not gonna bother looking at. Nope, not the food. No, I'm not gonna wait. What the hell? Dutch Koyo, 痛快な対戦と行こうぜ。親分のデッキは痛快とは程遠いと思うが。 OK Geo with Cryo and Super and Electro. And the worst part, right? All three of them requires like 3 energy to activate the elemental burst.So I think I'll start things off with Ito first. 救世主様が来てやったぜ。I definitely need the Geo. I won't be needing the...
I don't need the electro yet. I need Geo. I need Geo and I need Cryo. Okay, hold on a second. What does this do though? Fight Club Legend once, okay. What is this us? Gain 114 million. What the hell? Switch to the target character, that character then uses a normal attack. Okay, got it. During this round, your current active character next normal attack deals +1 damage. Create 4 basic elemental dice of different types. So, you know what? All comes with 2 14 billets? What the heck? I don't think I'll be naming this. I think I'll go with Arataki Ichiban. Wait. Okay. Summon the wood. And then what is this? During this round, your current active. No. Then I think I'll use up all my dice. And then I'll end my turn. Okay, why did she? Uh-oh. Oh, right, she want to trigger the quicken aggravate, what do you call it? Reaction. Youch. Oh, the quicken reaction. What the? Okay, hold on. Let's just heal. Oh dear, this is awful. This is quite awful. Some Geo, okay. Ah, okay. Shield. I think I'll give it to Chongyun. And then I'll switch to Chongyun. Yeah. Switch and then Demon Mage. Wait, what is she at? Okay. Hold on, let's have a look at the. Create 4 basic elemental dice of different type. What? Guess I'll go with normal attack then. Ha! Huh. Interesting. But unfortunately, I have to end my turn. Ah, here comes the healing for 2 turns. Youch. What the hell is this? Hold on. Remember, this is Ito's deck, not my own deck, by the way. Okay, I think I can freeze her. What the hell is this? Oh, okay, got it. What is this? Before this round ends, the target character's normal damage.
I'm sorry, Kokomi, but I've got to feed you. Yeah, because, Chongyun can counter, Kokomi. Chongyun can counter Kokomi. And so... I'm sorry, Nico. But you gotta go down. You gotta go down. Yep. Okay, I think I have to swap to Razor right now. Senaka, makasero. And then, whoa, whoa. All right. Nachikoyo, ore sama no hissatsu waza o ukete mi na. Alright, I'm fighting against Ito. And Ito is using Shinobu's deck. Oh boy, that's a lot of reaction though. There's Electro and then there's the healing. Quicken. Minus one. Oh, it only heals one target at a time. I'm so sorry, Razor, but you got. I really do. Kokoroeta. Okay, one character each. Let's see how things. I gonna need more cryo. What in the asshole? This is awful. Okay, there's some cryo in it. Man. Hold on to that. Create 4. 1, 2, 3. No, I'm not gonna. Cost 1 during this round, okay. Plus 1 damage. With a. Nani? Do it. Otonasuku tsukamare! Didn't expect Chongyun to be this way. Is it because of the weapon that I give to him? Okay, you know what? Use this on Chongyun. Then use this on. Oh, why? I can't. After. This is garbage actually. Tune. And then tune one more. Screw it. I shall freeze you. There you go. But holy, to be very honest, like, his deck is kind of awful though, to be very honest. What's with those cost heavy cards? But man, Chongyun is quite strong though. Or is it because of the
of the weapon that I equipped to him. Whatever. Let's just keep going. Let's just keep going. まさかこれを使っても負けちまうなんて。よくそれで勝てたね。やっぱりあんたはすごいよ。そういえば二人は何か用事でもあったんじゃないか。オイラたちココミに挨拶したいんだけど、どこにいるか見なかったか。あらたち天下バカイットが言ってたなんとか宮のヌメロウノエリオスを。これから彼女の試合だから、あまり遠くには行っていないと思うが、そこにいる九条サラさんに聞いてみるといい。会場の秩序と人員の出入りは全部天領奉行の人が管理しているから。おいだちこ、また札遊びをやりたくなったらいつでも声をかけてくれ。 Maybe next time。 サラ、オイラたちココミを探してるんだけど。 Hello there, Sarah. How you doing? 先ほどの準決勝の後、 Looking fine as always. 会場の外に出ていくところを見たが、それから戻ってきてはいないな。三五宮様なら離島の西にある海岸に行ったはずだ。 Oh, hello there, Goro. 久しぶりだな。ああ、久しぶりだな、二人とも。何か用事でもあるのか。いや、ただ挨拶に来ただけだぞ。そういえば決勝戦で戦う相手はかなり手強いようだな。サラはどっちを応援するんだ。私は全力で将軍様を応援するつもりでいたが、将軍様の戦いはもうすでに終わってしまったからな。正直私はどちらでもいい。あれ？ As expected of a Raiden Shogun。応援するのかと思ったぜ。昔であればそうだったかもな。だが、鳴上島と渡津島が友好関係を結んだ今、皆が友人だ。She's trying to be neutral. 三五宮様もそのように考えてる。友人と札遊びをするのは、勝ち負けを争うためではなく、技を磨き合ったり、楽しさを分かち合ったりするためだったな。この先の稲妻もそうであってほしいと、三五宮様はそう願ってるんだ。ああ、立派な考えだな。三五宮の対戦相手は人を欺くのを得意とする。もし相手が浮かない表情を見せても決して油断してはならない。それは罠に誘い込むための演技かもしれないからな。かつて戦場で睨み合ってた大将が今は互いに気遣い合ってるなんていい感じだな。誤解するな。これは公平を期すためだ。参加者の名簿であの軍師の名前を見た時から私は察していた。彼女が決勝戦に進出し、将軍様の相手になる可能性が高いとな。故に私は彼女の試合を全て見たのだ。あの軍師は多様な戦術を用い、奇策を弄するのも得意であった。だが将軍様が敗退した今、これらの情報は宮司様の耳にも入っているだろう。おお、つまりココミには情報不足を理由に負けてほしくないってことか。この生真面目さ、さすがサラって感じだな。九条さん、忠告ありがとう。三五宮様に伝えておくよ。いや、気にするな。そろそろ時間だ。あの軍師を呼び戻した方がいい。ああ、では先に失礼させてもらう。はい、Let's find Kokomi. Alright. I see her. Kokomi! Paimon-san. それに旅人さんも。驚いたか？オイラたち、お前を応援しに来たんだ。ココミは
ここで何してるんだ？海を見てたのか？ええ、心地よい波の音を聞くと心を落ち着かせることができますから。それに渡墨島を見ようと思いまして。ん？ここから渡墨島が見えるのか？あ、どれどれ。I doubt that's gonna happen. どうです、見えましたか？あそこは神奈塚で、もっと遠くにあるのが吉織島。おー、ちょっと見えないぞ。このように晴れた日でも鳴上島からは遠くにある渡墨島が見えません。ましてや雷や嵐が存在していた頃であればもっとです。今双方は友好関係を結びましたが、戦争の暗雲はまだ一部の人の心に残っています。知人同士の喧嘩でも相手を許すのには時間がかかるもの。お互いに眺めても見えない相手であればなおさらですね。ここみ、あ、ごめんなさい、なんだか真面目な話をしてしまいましたね。You didn't join the tournament just to play cards, do you? はい、私のことをよくわかっていますね。あ、どういう意味だ？最も重要なのは勝ち負けではない。重要なのは、三五宮様が人々の注目の中、ここに札遊びをしに来たという行動の方だ。これからより多くの人たちが渡墨島と鳴上島の間を行き来するでしょう。私が伝えたいのは、たとえ信仰している神が違えど、皆さんはもう同じ卓で札を持って遊ぶことのできる中、これからは助け合うべきだと。ただこれだけです。これもある意味札で恨みを払うと言えるかもしれませんね。そう、her coming to the island、and using a TCG to serve as a bridge from Watatsumi Island and Narukami Island. I'm sorry if I got the name wrong. Using TCG. Good. It's a good idea. とても素敵ですね。それに私は兵学や策略を好んで学んでいます。策略を競い合う札遊びに私が参加しないわけにはいきませんでしょ。ひひ、じゃあ自分が楽しむためでもあるんだな。2割ほどはそうですね。けど、あの狐女も気をつけた方がいいぞ。あいつは人を欺くのが得意だってサラもそう注意してたからな。札で恨みを払うという考えを持っているのは三五宮様だけではないと思いますよ。あの大将も似たようなことを言っていました。そうですか、それは何よりです。パイモンさん、ご安心ください。七星召喚の対局において私はあらゆる状況への対策をすでに講じています。おお、ますます楽しみになってきたぞ。よーし、この試合オイラ何が何でも見るぞ。何があってもオイラは離れない。たとえ屋台から漂ってくる食べ物の香りでもな。Well, はい、ありがとうございます。それでは行きましょうか。Sorry. Hopefully no monkey business from here on out.Shortcut. Never mind. What the hell? 稲妻の神、その意向を頼りに準決勝進出。狡猾な笑みを浮かべる対戦相手。ああ、いい見出しだね。稲妻の雷ってフォンテーヌまで届いたりしないよね。あの雷神様はそんなことで怒らないはずだよ。あれ、なんでお前たちが話してるんだ。いや、それよりなんでオイラたちまたキララと遭遇してるんだよ。
Buddy, have you forgotten that Kirara is originally from Inazuma? 私は離島にいる人に一通りインタビューしたんだけど、カード回答に関する情報は何もなくって。そしたら、ちょうどキララに出会ってね。彼女と話してたら、君たちと知り合いだって言うから。カード回答？おう、実は。And the explanation begins. なるほど。その事件の真相なら、おおよその見当がつけられそうです。ん？え？もうわかったのか？一言では説明できませんし、決勝戦がもうすぐ始まります。そうですね。では、これだけ言っておきましょう。今回の事件の肝心な手がかりは、キララさんにあります。What?ちょっと待ってよ。私に？ Wait. 私も、キララと話してて、少し思ったことがあるのよね。詳しく話している時間はありませんので、すみませんが、残りは試合が終わってからにしましょう。Hold on a second. The car snatcher has something to do with Kirara? どういうことだ？おいら、混乱してきたぞ。ここみに経緯を説明したのはおいらなのに、どこで真相が分かったのか全く意味不明だぞ。おいら、まさか本当にスミレウリみたいにバカなんじゃないよな。Can we just, focus on the competition right now? うん、分かったぞ。観客の皆さん、召喚王グランプリの決勝戦へようこそ。決勝は鳴神大社の宮司八重巫女さんと渡津見島の荒人神の巫女三五宮ここみさんの対戦となります。 Right, this is it. ここみ vs 八重巫女。それではこれより試合を開始します。いざ尋常に勝負！まずは双方、先手と後手を決めます。ゴーもゆっくり登場するとは、海底を散歩していて迷子にでもなったのかと心配したぞ。深海牛の下さ。What? やっと丘に上がれて、さぞかし大変じゃろう。先手は何時に譲ってやってもよいぞ。ミコビミコ。遠慮しておきます。コンコン油揚げは冷めるのが早いと聞きました。熱いうちに提供しないと、冷たい上に脂っこくなってしまうかもしれませんよ。Dude, what the hell? 第1ラウンド開始。 A few moments later. 決勝戦の勝者は、渡津見島の荒人神の巫女、三五宮ここみさん。まさかあの陽子様が。試合を見てたら尻尾の毛が逆立ってきちゃった。皆さん、お待たせしました。 Congratulations. ええ、ありがとうございます。 Well, hold on, this is round one, right? さっきは緊張のあまり、ラララまで汗をかいちゃったぞ。ミコってば本当に狡猾だよな。困ったふりして、ココミにカードを1枚倒させた後、そこからあいつがそれを前提としたカードを連続で2枚も使うなんて。アイモン、よく逆転されることだったぞ。 Watch your back。 おや、ここは賑やかじゃの。わらわに内緒で何やら愉快なことでも話しておるのか。 Oh, you dead, バイモン。 You dead. Oh, you so dead. おや、何も言ってないからな。ミコが負けて本当に残念だった言ってたんだ。何が残念なのじゃ。たった一度の勝負じゃろう。それに次は誰が勝つのかはまだわからぬ。どうじゃ、深海牛の下さん、もう一曲やらなか。コンコン油揚げさんが望むのなら付き合いますよ。ただ旅人さんのお困りごとで、私が解決しないといけない謎が残っているんです。そうか、ではわらわは先に行くとしよう。ちょうどゴロもおるようじゃしな。
あのふわふわした耳をずいぶん久しいこと見ていなかったからの。Oh no! 先ほどの話に戻りましょう。Oh no! キララさん、あなたはここ数日、各国で荷物を配達している。そうですよね。うん。最近荷物が結構多くて。でも、それが回答の手がかりと何の関係があるの？ What if the sender is the car snatcher? キララが向かうところは、私たちが追ってる回答と全く同じ場所なの。そう。そこが肝です。もしかしてキララが怪盗なのか？ No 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 no差出人が同じ、もしくは届け先が同じ荷物はありますか？差出人はどれも違うけど、各地域から届け先の同じ荷物があるのは確かだね。本当か？届け先はどこなんだ？それは具体的な場所は言えないけど、スメールのある場所ってことだけは教えられるよ。スメール？その荷物はどれもとても軽くて、大きさもせいぜい封筒程度のものではありませんか？君、もしかして予知夢を見られる大妖怪なの？前におばあちゃんの膝の上で寝てた時に聞いたことあるけど。No, no, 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 that's... 私は渡津見島の荒人神の巫女で、ここ普段は小説と平方書を読むのが好きなだけの人間ですよ。どうです？これを聞いて私と同じ答えにたどり着けますか？ OK. Oh boy, here we go. OK, let's start things off with the card snatcher's action interface. 私たちは怪盗の痕跡を追って稲妻に来た。 Yes.私たちは怪盗の痕跡を追って稲妻に来た。Wrong button, sorry. どれもとても軽くて、サイズもせいぜい封筒程度。The package contained are the cards. 多分それは七星召喚のカードのはず。Okay. Associate with the delivery.Associate with delivery address? これ以上の手がかりは得られないみたい。キララ section? これ以上の手がかりは得られないみたい。これ以上の手がかりは得られないみたい。Wait, the appearance? これ以上の手がかりは得られないみたい。Hold on a second. Kirara section. 旅の途中でキララは何度も私たちと出くわした。 Okay. Associate with the... これ以上の手がかり。これ以上各地域にはスメールへの荷物が一個ある。Okay. Every nation carrier visa has a parcel sent to Smeru. Associate with the car snatcher's action. The thief is using Komamiya Express.コマニアを利用して荷物を輸送している可能性が高い。 OK。
the truth behind the package? キララが持ってる荷物は宝箱模様のカードの裏面。So, Sami? ええ、とても完璧な答えですね。え？オイラたちがこれまで追ってた怪盗の集めたカードの裏面がずっとオイラたちの目の前にあったってことか。でもまだ疑問は残ってるわ。キララがモンドで荷物を受け取った後に私たちは怪盗に会ったの。だから時系列が合わないのよね。それについては私はこう考えています。怪盗は一人だけではないのでしょう。 So we're trading not one but multiple card snatchers? ええ、あなたたちが追っているのは怪盗団のうちの一人のはずです。おそらく他のメンバーが一歩先にカードの裏面を集めてまとめて送ったのでしょう。そう考えるとたくさんの国でこれだけのカードの裏面を集めるのって確かに一人ではとてもできない仕事ね。でもオイラたちが追ってるやつはなんでコマニアのサービスを利用しなかったんだ？手間取ってしまい組織が決めた納期に間に合わなかったとかそういった理由かと思います。あなたたちの話によればその人が窃盗を働いたのは一度だけで、しかも人に見られていました。それからは取引や賭けといった方法でカードの裏面を手に入れています。その人は窃盗が苦手なのかもしれませんね。コマニアに支払うはずだった手数料も取引の資金に使われたのでしょう。でもそうなると新しい問題があるのよね。なんで他の人は自分でカードをスメールまで持ち帰らないの？怪盗たちにどうしてもその地域に残らないといけない理由があるなら別だけど。ええ、それについては私もまだはっきりと分かっていません。怪盗団の目的は一体何なのでしょう。そのカードの裏面には一体どんな秘密が隠されているのでしょうか。おそらくそのカードの裏面を自分の目で見てみないことには分からないでしょうね。君たち何するつもり？そんな目で私を見ないで。お客様の荷物だよ。私は絶対に開けないから。もし会社にバレたら私クビになっちゃうよ。稲妻の人里離れた山に戻って大妖怪なんかしたくない。もちろんキララさんを困らせるつもりはありません。こうなった以上皆さんいっそのことキララさんと一緒にスメールに行くのはどうでしょうか。I think that's probably the best, option at the moment. それに、もし相手が悪いやつだったら、キララが危険にさらされるだろう。一緒に行けば、旅人がお前を守ってやれるぞ。Exactly. 私も喧嘩は得意だよ。この仕事について以来、荷物を奪われたことが一度もないの。私をいいかもだと思って寄ってくるやつらを全員返り討ちにしてるんだから。Regardless, we have to get to the bottom of this mystery. ちょっと考えさせて。わかった。一緒にスメールに荷物を届けに行くのはいいけど、でも条件があるの。Which is? 君たちは離れた場所で隠れててくれる？絶対にお客様に見られないように。人を連れて荷物を届けに行くのはおかしいでしょ？Well, she has a point. Because normally postmen, normally when they do deliver letters, they come in a one-man army. Okay, fair enough. じゃあ、次の目的地はスメールだ。今回は本当にたくさんの場所を歩いてるな。うまくいくよう祈っています。この謎の答えは今度会った時に教えてくださいね。はい。And that's the end of the third part of the story quest. Cabinet, Chapter of Joyous Dreams. I believe this is part 4. この近くなんだよな。こっからどこに行けばいいんだ？もう少し砂漠の方へ歩けば着くよ。そう遠くはないと思う。
やっぱり衛兵を一人連れて行った方がいいんじゃない？もし相手が悪者だったら衛兵に対処してもらえるし。それもそうだな。おお、衛兵、衛兵。It's either Dihya or Saino. Oh, speak of the devil, the devil arrives. I'm pretty sure he's here just for the tournament. Caravan Strike に何か用でもあるのか？パイモン、お客様の情報は？ああ、心配いらないぜ。こいつはセノって言って。スメールの大マハマトラなんだ。Yep. マハマトラたちのトップで犯罪行為には容赦ないんだぜ。Sino's alright. そんなすごい方とお知り合いだったの？はあ、キララ、こんなの大したことないって。ここまで一緒だったから、私はもう慣れちゃったわ。セノ、この後は時間はあるか？それとも、お前も七星召喚の試合に参加するのか？Just so you know, Sinus is a hardcore genius invocation Kizichi player. The official king of invocations? Okay. 肝心な場面で禁忌の一手を使ってあのカードを引いてな。この話はまた今度にしよう。 He's about to go to Nibiru. 時間ならあるな。どうかしたんだ。 For a brief moment, それが…Okay. もう何回このことを話したのかわからないぜ。About at least three times. One time doing Liyue. One time doing Inazuma. And yeah, this is probably the third time Paimon has to explain all this. What in the world is going on? でも荷物を渡すときは遠くに隠れててね。そのお客様がすごく怪しいのはわかるけど、決定的な証拠がない限り、お客様はお客様だから。わかった。約束するぜ。でも距離が離れてたら、君たちが何を話してるかわからないでしょ。もし不測の事態にあったら、どうやってそれを知らせるの？それは大丈夫。その時になったら私の尻尾を見て。尻尾？Using her tails as a signal. So. もちろん日本ともだよ。お客様に荷物の中身を確認してもらう方法は私が考えるから。Okay. もし相手が普通のお客様で荷物の中身もカードの裏面じゃなかったら尻尾を2本とも下に下ろす。Okay. その時は手を出さないで。Right. もし相手が本当に怪盗だったら。地面に這いつくばるのか。レイダウン。それはどうして？彼女は妖怪なのだろう。妖怪が倒れれば怪盗、つまり怪盗を意味する。そんな恥ずかしいことはやだよ。いくらなんでも変だって。そうか。なら尻尾で自分の背中を叩くといい。それはまたどうして？簡単な話だ。体の背面、つまり裏側。Oh shit! Here we go again with the daddy jokes. Lumi's face. I hope you guys saw that. Oh gosh, I know and his daddy jokes. こいつのユーモアセンスを評価できるな。Oh god, please don't.もし相手が怪盗だったら尻尾の一つを高く上げてもう一つを低く下ろすからすぐに駆けつけてその人を捕まえてね。本当に這いつくばらないのか？嫌に決まってるでしょ。Oh god! Oh god! Okay. Alright. Let's just keep moving for now. Before. Oh god.
た場所だな。宛先はちゃんと確認したのか？キャラバン宿駅から砂漠の方へ大通りを沿って100歩ほど歩いたところに見える一つ目の列円花のそば。宛先にはこう書いてあるよ。Why the daddy jokes? Why? That's the most suspicious address Paimon has ever heard. Indeed. Who in the blue hell send requests the receiver's address at somewhere in the middle of nowhere? Like what in the blue hell?建物なんて一つも見当たらないぞ。 That's the damn thing. 多分直接ここで受け取りたいのかも。こういうことは前にもあったんだ。まだ時間はあるから今のうちにどこか場所を見つけて隠れてて。いい？ Fair enough. 私の尻尾を見て判断してね。 Okay. In the meantime, let's find a hiding place. Look to the left.ここにしよう。目立たない地形で視野も悪くない。オイラ絶対にその受け取り人が怪しいと思うんだ。こんな場所で会うなんて変だぞ。ああ、俺もそう思う。だが彼女の会社の評判がかかっている以上、ここは彼女の奥歯に頼るとしよう。おお、うん、Oh God! What? どうした？つまり尻尾の。Enough, Saino. Enough. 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 Oh. 見ろ、本当に誰か来たぞ。お前がコマニアの配達員か。はい。デデババ様でお間違いないでしょうか。デデババ。ルーツは。あ、お荷物ならこちらです。どうぞお受け取りください。Definitely looks suspicious. But then again, one must not judge a book by its cover. 念のため中身の確認をお勧めします。ここ数日、悪路や気候の変動が激しい場所へ行くことが多く。中身に影響している可能性も。必要ない。中身は見てないだろうな。もちろんです。そのような行為を我が社では明確に禁じられていますので。ですが重要なものでしたらやはり確認した方がいいかと。もし損傷している場合すぐに弁償させていただきます。しつこいぞ。不要だと言ってるだろう。Yep, definitely, Boss, 配達員は一人だけですぜ。いっさなかた。Definitely suspicious. 今日は一人で来たのか。そうですよ。配達は大勢でやるようなことではないので。You're being suspicious. まずい。私嘘が下手だったにゃ。嘘をついたら尻尾が上下に動いちゃう。Oh gosh. あいつを出してるぞ。おい、ね、言ってたのと全然違うじゃないか。 Oh gosh. This is not good. Kirara sucks at lying. あ、そうでした。実は今回はちょうど私が勤めてから100回目の配達で記念的な意味合いがありまして、もし何を届けたのか分かったら。This is not gonna. This is not gonna. Whoa, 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 whoa! Her tears. この揺れがますます激しくなったぞ。おいおい、言っていいのかダメなのかどっちなんだよ。ずっと王を交差させているな。どっちを指すのかはっきりしてほしいものだな。Sino's trying to analyze. まさか終わり方がわからないとでも言いたいのか。いくらなんでも強引すぎるぞ。尻尾でそんな多くの情報を伝えられるわけないだろう。Absolutely. やはり何かがおかしいな。
お嬢さんのこの荷物に対する関心はいくらなんでも度外視。This is not good. This is not good. こちらにも責任というものが、本当に確認しないので。ボス、やっちまいやしろ。こんな偏僻な場所、誰にも見られやしやせん。では、お手数ですが、五つ星の評価を。お前を埋める手数ならかけてやるさ。That's the sign。もう考える必要もないだろう。いや、screw the signals, they're armed。今すぐキララを助けに行こう。ボス、新手だ。それがどうした？かかれ！よこし。大マハマトラセノ。セノだって。Oh, they screwed. They all screwed. ミュージック。ハッ、レバイン。競技展開。あなたにもこのダンスをあなたに。I humbly apologize with the mess that I had created early on. 後悔しても遅い。言っておくが、俺は無意味な弁解を聞くつもりはない。分かってました。ダインマハマトラセノ様、気を失うようなことだけはどうか。And apparently these guys are scared of それはお前たち次第だ。言いますよ。何でも言いますから。Well, he's the general of Mahamatra after all. 各地から収集した七星召喚のカードの裏面です。裏に宝箱の模様が書かれてるやつか。そうです。よくご存知で。And who are you and why are you stealing card backs? 俺たちはただの放蕩団に過ぎません。最近コソドロだけじゃ満足できなくなったやつが一発でかいのをやろうってその…Interesting。 いえ、天地を揺るがすような国をまたいだ計画です。国をまたいだ計画？さまざまな国で大事なお宝を同時に盗むんです。そうすれば俺たち放蕩団こそが一番優れた国際組織だってことを全ての者に知らしめることができる。 Well, that's dumb. 今はもうありえませんが。でもそれとカードの裏面に何の関係があるんだよ。我々に課せられた難題、この壮大な計画をどうやって全ての放蕩団に伝達するか、それに関係しています。その時誰かが言ったんです。最近七星召喚というゲームが流行ってるから、そのカードを媒介にすればガサ入れを回避できるんじゃないかって。つまりお前たちが自分で吸ったものだったのか。ええ、放蕩団なら宝箱を見ればやることは一つ。つまりすぐに埋めて誰にも取られないようにすることです。そしてこの習性を今回のカードの件で利用すれば。おい、これ以上言ったら俺たち全員の計画が。どうやら自分たちの命よりいずれ失敗する計画の方が大事らしい。言いますから。土か砂に水を少し加えてこの上に敷きます。少し経ってからそれを拭い去れば、And in the end, what you get? こうなります。放蕩団にいる全ての兄弟たちよ、ついに大仕事をやる時が来た。己のナイフを手に取り、自らの顔を隠し、そしてできれば打獣を連れて、
他の地域に打獣がいない場合は。おいおい、なんか無駄な情報までたくさん書かれてないか。無駄とは何ですか。これも全て結構に向けてみんなを招集するためです。行動日時と計画内容は最後の方にあります。Well, that's the so that's the only way of communicating around the goddess. 客観的に言えば伝達方法は結構創意工夫がされてるみたいね。As Genshin, in the world of the god, right? どうしてそれを回収しようとしてるの？ There's no digital communication like telephones, walkie-talkie, and whatnot. 計画通りのことを運ぶだけでいいのに。誘惑に負けてカードゲームに没頭して、しかも地盤にカードの裏面を見せびらかしながら、それだけじゃない。挙げ句の果てには他人に負けてカードの裏面を明け渡してしまう始末。それで計画が露見することを恐れ、巷に流れてしまったカードの裏面を慌てて回収しようとしたってわけね。この度回収したのは巷に流れたものだけじゃなく、宝箱が描かれた全てのカードの裏面です。我々は計画がすでに漏れていることを恐れました。だからもう一度すり直して行動日時を変えてからまた行き渡らせようとしたんです。万全を期すためにわざわざ資金を調達して、最も安全で時間に正確なコマニアまで雇って。え、あ、ありがとうございます。つまり差出人が現地に留まったのは、その後も引き続き行動するためってことね。そう考えるとカードの裏面を取られた人が報道団に出くわしたって話も納得がいくわ。そっか、報道団がたくさん現れたのは口封じをするためだったんだな。知ってることは全部話しました。瀬野様、これに免じてどうか寛大な処置を。Show you mercy. お前たちにはおのずと審判が待ちに行く。無駄口は立てます。俺についてこい。 Alright, what's next?ひとまず犯人の身柄は拘束した。後でスメールシティまで応送する。俺は責務を果たしたまで。これは皆の敵だ。 The cut snatcher keys。 仕事モードに入るとセノさんってまるで別人になるのね。 Exactly。 縁があったらまた会おう。あ、少々お待ちを。スメールエリアのチャンピオンにインタビューしたいんですが。Are you sure you want to do this interview, Charlotte? He's gonna swarm you with them daddy jokes like no tomorrow, okay? それか今回の事件に対する感想でも。七星召喚は優れたカードゲームだ。まさに芸術と言えるだろう。これのおかげで人々は出会い、互いを知り、決闘の楽しさを味わうことができた。Okay. 俺はこれがもたらす喜びを全ての人々に知ってもらいたい。今回の取材の終わりを飾れるような素晴らしいコメントですね。 Please stay that way. Please. だからもし私利私欲でこのゲームを汚そうとする不届き者がいれば、どこにいようとどこへ逃げようと、必ずやこの俺が裁きの雷を下す。 Oh, you don't have to go that serious. We get it. Oh.わかりました。落ち着いてください。ふむふむ。Now. カードの中に埋もれし宝、召喚の下に隠されし、かい。おお、いやー。この二人、結構話が合うな。他に用がないなら、俺は失礼。海盗団ならぬ砲盗団の計画に気をつけるよう伝えねばな。はい、Take care。 ああ、必ず。結局、海盗団は砲盗団だったのか。なんだかがっかりだぜ。てっきりカードの裏面に何かとんでもないお宝の手がかりがあるのかと思ったぞ。まあまあ、いい方に考えれば
国際的な大事件を私たちが解決したってことでしょ。Exactly. これで独占記事の素材に困らないわ。心残りがあるとしたら、七星召喚を考案した謎の二人に会えなかったことだな。みんな七星召喚が大好きなんだね。それなら、実はまだ一つ特殊な配達が残ってるんだけど、みんなで一緒に行かない？七星召喚と関係があるのか？うん、そうだよ。行ったらわかるから。セノさんが仕事で忙しくなかったら一緒に誘うつもりだったんだけどね。Considering the fact that Seno is a hardcore TCG player, お客様の情報は、ああ、今回のは大丈夫なの。その、これは会社から手配された仕事とかじゃないから、この荷物はもう長い間ずっと会社に置かれてたの。理由は。受け取り人が見つからないから。Okay. 近所の人たちさえ受け取り人がどこに行ったのか知らないの。それってつまり迷子の荷物ってことか。それで先月保管期間が過ぎたから処分されそうになったんだ。差出人に送り返すことはできないの？いや、normally once if you if the 差出人はもうなくなってるの。OK. だからこの荷物が届かなかったら、差出人も受け取り人もすっごく悲しむと思う。だから私、勝手だけど暇な時間を使ってスメールを聞いて回ったんだ。それでようやくその人の行き先とその人の過去の話を聞けたの。おお、すごいな。で、結局誰だったんだ？それはね、私についてきたらわかるから。それに向こうもきっと七星召喚をこんなにも愛してる君たちを必要としてると思うんだ。なかなか良さそうな題材ね。うん、私も行くわ。オイラもすごく気になるぞ。旅人、お前も行くよな。 Alright, let's do this. うん、じゃあ私と一緒にビマラ村まで行こう。ビマラ village. Okay, got it. I will not be surprised if it has something to do with the creators of the Genius Invocation TCG. And so, let's not waste any more time and head over to Vimara village. Right, here we are. 手がかりはビマラ村を指してる。具体的にどの家なのかはわからないけど、とりあえずどこか立ち寄って聞いてみよう。その人って何か特徴とかないのか？名前はガルビビダム。強霊院の学者だよ。ガルビビダムか。よし、覚えたぜ。Okay, let's do this. Ask Zadif about the whereabouts of the oops, spoiler. Konnichiwa. Garbi Bidamu って人がどこに住んでるか知らないか？いえ、この辺では聞いたことありませんね。What? そいつは教練員の学者なんだけど。学者はここにもいますが、その名前の方がどこにいるかは知りません。Okay. ところで、その情報は確かですか？できれば六大学派を選ぶアドバイスをぜひともその方にお聞きしたいのですが。こいつは知らないみたいだな。他の人に聞いてみようぜ。OK. Next. Arezo. Arezo is on the other side of the...of the river, so I'll just see him over there and ask her out. Konnichiwa! Garbi Bidamu って学者を探してるんだけど。 Garbi Bidamu? いいえ、聞き覚えのない名前ね。
another one that has never heard of Kami Pidan. もしかして何日か前に新しく来た人かしら。You come? は？何か知ってるのか？ええ、沈んだ顔でまるで論文に苛まれているかのような様子だったわ。その人が村長に会ってたところを見たわよ。大方部屋を借りてたんでしょう。イマラ村は休暇を過ごすのに最適な場所よ。だから私も結局はここに戻ってきたんだもの。わかった、ありがとな。オイラたち村長に聞いてくるぜ。ええ、もし何か思い悩むことがあったらここで何日か泊まっていくといいわ。Alright, then let's talk to the village head then, which is right in front of me. Amadi here. Sancho, 聞きたいことがあるんだ。なんだ？遠慮なく聞いてくれ。ガルビビダムっていう学者がどこにいるか知らないか？ガルビビダム？ああ、あの人か。あ、知ってるのか？ああ、知ってるとも。わしのところで部屋を借りていったよ。確か、気晴らしがしたいと言っておったな。Okay. それなのに、部屋にこもったきりほとんど出てこないし、誰とも挨拶しようとしない。気晴らしというより、心を閉ざしていると言った方が。お前さんたちは彼の友人か？あ、はい、そんなところです。ん？また尻尾が揺れてるぞ。もしかして嘘をついたら尻尾が揺れるのか？そうかそうか、確かにあの状態だと友人に見てもらう必要があるな。彼の部屋は上の方の一番隅にある。行って話をしてくるといい。あ、ありがとな、村長。気にするな。わしはただここに来る人たちにはみんな幸せでいてほしいんだ。Right. Now then, how do we head up? Let's follow the yellow trails from here. Field work. Okay. Hold on. In the meantime, let me grab this shiny stuff. If you guys don't mind. Just food.ここだな。ひとまずノックしてみようぜ。It better not be a dead man coming out of the house. 誰かいるか？ガルビビダムって人に会いたいんだけど。俺がガルビビダムだ。何か用か？ガルビビダム様、私はコマニアのキララと申します。あなた宛てのお荷物をお持ちしました。配達時間が遅れましたが、どうぞお受け取りください。お礼の荷物。グラーブ様からあなた宛てに送られたものです。ミスター・グラーブ？なんだと？グラーブが？だがあいつはもう。ええ、これはご友人から生前お預かりしたものとなります。友人あいつの病をどうすることもできず、最後の最後にそばにさえいなかったやつが。 I will not be surprised if ガルビビダムは one of the creators of the ガルビビダム様とグラーブ様が共に考案した七星召喚は、I knew! How did I know? You're going to be a good person. How did I see this coming, man? What the hell? どうしてなんだ？どうしてアクンはいつも彼のような天才に降りかかる？
差し支えなければお話をお聞かせください。言葉にした方が楽になることもあります。Oh. Wow. そうなの。もうそろそろ話すべきなのかもしれない。お前たち本当に聞きたいか。 Go on. いいだろう。まあ大した話じゃないがな。俺とグラーブは幼馴染で、共に学び共に成長した仲なんだ。腕に巻かれた包帯を除けば、マリン病にかかってるようには全く見えなかった。Oh, sure. いつもポジティブで、穏やかで、優しいやつだったよ。それから、俺たちが一緒に強烈に入り、あいつは迷路派のダステアにまでなり上がった。ダステア、確か。とても位の高い肩書きだったと記憶しています。 the existence of Rukad. そうだ、 Rukad Vada has been erased. あいつは優秀なやつだったのさ。だがしばらくしないうちにあいつにかかったマリン病が悪化した。しかも深刻な合併症も同時に。それからというものをあいつはおとなしく病院のベッドで治療を受けるしかなかった。そのせいであいつの研究も廃れちまったんだ。俺は毎日病院に見舞いに行った。そしてあいつ、そんなに来なくてもいいなんて言いやがるんだよ。きっと自分のせいであなたの研究まで影響してしまわないか心配していたのでしょう。はあ、だけどそんなこと言われたら余計悔しいじゃねえか。優秀なのはあいつの方だってのに。病院へ見舞いに行ってる間、二人してやることもなかったんで、カードに落書きをするようになったんだ。それが次第に失性召喚になったのさ。A game that was born from the power of friendship. ただのゲームじゃない。これを考案した時、元素理論に関する知識も取り入れたんだ。あいつが感知したら。Wow.一緒に課題を研究しようとしたんだがな。そんなに悲しむなって。七星召喚だってお前たちが一緒に研究した成果じゃないか。それにその成果はすっごく大勢の人々に好かれてるんだぞ。あいつが言っちまってから俺も他の人と七星召喚をやったことがある。だがなテーブルから顔を上げるといつもあいつの顔が目に浮かぶんだ。鼻からいなくなってなんかないみたいに。そんなのありえないって。高橋先生分かってるんだな。Who is the creator of Yu-Gi-Oh? わかるぞ。Because for those you guys who didn't know, right? 旅人と別れることになったら、高橋和樹先生、Who is the もしかしたら。何もないとこに向かって独り言を喋ってるかもな。passed away quite some time ago. 主人からはもう思い悩んだりしない方がいいって言われた。考案者の一人なんだから、七星召喚を楽しむべきだってな。So I'm not really sure whether 高尾に言わせれば、グラーブのいない七星召喚に意味なんてない。This event created this story quest as a way of paying respect to Takahashi sensei or the whether it's a purely coincidence, I don't know. それもそうだな。これは手紙。親愛なる友へ。君はきっとどうして僕がこんな形で手紙を残したか疑問に思うだろう。それはグラブ来たぜ。具合はどうだ。実はよ、昨日また一つアイディアを思いついたんだ。ん？何書いてんだ。ああ、なんでもないよ。そうか、早速一曲やろうぜ。He knew he's not gonna last. 別に毎日来なくてもいいんだ。
教レインの仕事も大変だろうし。ったく何言ってんだ、お前が感知するまで来てやるぜ。それに教レインの奴らは息苦しいんだよ。さ、お前の番だ。グローブ、大丈夫か？ガルビビダム、君も知ってるだろう。僕のマリン病はもう。もういい、言うな。お前はただ疲れてるだけだ。それは僕がもう余命わずかだという事実を君がまだ受け入れられないからだ。知ってるか、僕たちが考えたこのゲーム、最近病院内で流行ってるらしいぞ。へえ、いいことじゃないか。ああ、特別に道具も作ったんだ。これで近くのプレイヤーを見つけられる。さあ、君にも。ああ、そうです。これで僕がいなくなっても君は新しい友達。もういい。お前はきっと良くなる。こんなもの必要ない。当時君に送った秘典の箱はきっともうどこか隅っこに置かれているだろうね。だからこの最後のプレゼントを今さら君に送ることを許してほしい。僕たちが出会った頃のことを覚えているかい？マリン病の僕と友達になってくれたのは君だけだった。今度は僕が君に新しい友達を連れてきてあげる番だよ、親友よ。どうかこのような形でこれからも君のそばにいさせてほしい。クラブ、お前ってやつはこんな時まで昔と変わらねえな。私はあまり七星召喚をやったことはありませんが、それが皆さんに多くの喜びをもたらしたことを知っています。ええ、とあるカードプレイヤーの言葉を借りて言えば、これのおかげで人々は出会い、互いを知り、決闘の楽しさを味わうことができたって。そうだぞ。オイラたちも今までにそういう場面をいくつも見てきたんだ。興味があるなら一つ一つ話してやってもいいぜ。そう言ってくれてありがとう。Good friends never truly leave. They stay with us in another form.お前の言う通りだな。グラーブよ、お前はこの手紙を残すとき、すでにこうなることを予想していたのか。お前の秘典の箱をずっと持ってたよ。せっかく俺のために書いてくれたカードなんだ。一度も使わないなんてもったいないな。あいつがここにいたらきっとこう言うだろう。みんな、七星召喚を一曲やってみないか。 Right. I'll be happy too. You play an enjoyable match of Ingenious Invocation with Garvey Pidam. Garvey Pidam も少しは気が楽になったみたいだな。お前と対戦してるとき笑ってたぞ。悲しみから完全に解放されるにはまだ時間がいるかもしれないけど、いいスタートになったと思うわ。うん、これもキララが迷子の荷物を捨てなかったおかげだぜ。なんていうか、あれの処分を依頼された日、なんとなくそうしちゃいけないって感じたんだ。絶対に届けなきゃって思ったの。これが妖怪の直感ってやつか？わからない。ただ単に相手の気持ちが消えちゃうのが嫌だっただけかも。んさて、私はそろそろここで失礼するわ。あー、オッケー。フォンテーヌに帰っちゃうのか？ええ、カード回答も一件落着したし、
こんなに価値のあるストーリーを手に入れたんだもの。原稿を書くだけで何日もかかるでしょうね。I'm pretty sure this will not be the last time we'll see Charlotte. そういえば、2人へのインタビューはまだだったわね。この旅で見てきた多くの物語に対して何か感想はある？ Out of the blue, there's a beast behind us. Like, what the hell? But, anyhow, let's just say we get a new friend. 今回の一番の収穫は新しい友達がいっぱいできたことだよな。わかったわ。二人の感想はシャルロット独占記事に書いておくね。今度フォンテーヌに来たら、ぜひともスチームバード新聞を買ってね。じゃあ、私もそろそろ稲妻に帰るよ。今回の出来事を社長に報告しなくちゃいけないし。Well then, take care everyone. きっとまた会えるわ。その時、機会があったら七星召喚をやりましょう。And that's the end of Duel the Summoner's Summit Story Quest. And oh, we got the Friendship Eternal, two pieces of the Friendship Eternal card after all. This is probably one of the very few events that really piqued my interest. Because here's the thing, we get to explore, like, for every chapter, right, we get to explore different nations of the part. As like in round one is we're heading over to Mondstadt, and then chapter two or round two, whichever you want to call it, you prefer want to call it, we head over to Liyue, and then chapter three, yeah, we head over to Inazuma, and everything ends in Sumeru, where we find out who are the true identities of the card snatcher. Which was kind of maybe disappointed, but the revelation where the guy who is actually one of the creator of GG's Genie's Invocation TCG and his partner who had the Eliezer kind of makes up for it. And once again, as I mentioned earlier, right, I'm not sure if Horiobus intentionally doing this as a way of paying respect to the late Takahashi Kazuki Sensei, who is the mangaka for Yu-Gi-Oh, or they're just doing this event out of purely coincidental. I am not so sure. Yes, but good. Overall, this is good. Overall, I enjoy this event. I probably give this a 9 out of 10 because the revelation of the card snatcher was kind of really disappointing, but it's really fun that we get that in just one event, right, we get to meet characters from different nations, such as Mondstadt we met Kaya, then Liyue we met Wu Tao, Ke Qing, and Ming Wang at least, and then Inazuma, we kind of expected to meet Kokomi and Yai Miko based on the trailer, but I honestly did not expect to meet up with Raiden Shogun aka A in this story quest. And then lastly, Sumeru, I was kind of disappointed. I was kind of hoping that we get to meet more of the Sumeru characters, but the only Sumeru character that appeared in this story quest is Saino, who is the only character who is hardcore on the Genie's Invocation TCG, which kind of makes sense. And I just hope that this is not the very last time we'll meet both Kirara and Charlotte. I'm pretty sure we will be meeting Charlotte again sometime in the future when Fontaine drops in about a few months' time. As for Kira, the same goes for Kirara as well. I really, really hope we get to meet her again sometime later in the future events, because I must say she's quite an interesting character to me at least. And I do hope that we get something like
a backstory event or her hangout event or some sort sometime later in future, because I'm genuinely curious as to as I want to know more about her lore or her backstory, whichever you want to call it. So I really hope that, sometime in the future, right, we get more backstory or lore on Kirara sometime later in the future. Yeah.